Bonjour chers élèves. Aujourd'hui, nous avons une autre leçon qui a comme titre les homophones tout, tout. Ce sont deux mots qui se prononcent de la même façon, mais qui s'écrivent différemment et bien sûr, ils ont des sens qui sont différents aussi. On va voir quand on doit écrire tout et quand on doit écrire tout. Restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo. On va commencer par tout, qui s'écrit avec T à la fin. Le mot tout peut avoir, selon les circonstances, 4 classes grammaticales différentes. Elle peut être un nom, un déterminant, un article ou aussi un pronom. Tout peut être un nom. Tout est un nom lorsqu'il est précédé d'un déterminant, comme le, les, un ou une, ou bien des. Exemple. Le tout est bien rangé. Nous avons ici tout précédé par un déterminant, le. Donc, on peut dire que tout est un nom. Alors, chaque fois qu'on trouve tout précédé d'un déterminant, on va le considérer comme un nom. Déterminant ou article. Tout, tout, ou bien tout avec TES peut être un déterminant. Il peut jouer le rôle d'un déterminant. Ça veut dire comme le, la, les, un, une. Il va jouer le même rôle. Tout est un déterminant. Il s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il détermine. Ça veut dire il prend son genre ou bien son nombre. Ça veut dire s'il est singulier, tout est singulier. Si le nom qu'il précède est pluriel, tout va être pluriel. S'il est féminin, lui aussi va être féminin. S'il est masculin, il va être masculin. Nous avons ici un exemple. Tout l'été, l'écureuil travaille pour ramasser toutes les noix dont il aura besoin pendant l'hiver. Alors, le tout, ici, tout l'été, c'est un déterminant, il précède le mot été, il est singulier. On peut dire tout été. Ça veut dire on peut s'en passer de L' et la remplacer par tout. Il va jouer le même rôle que L'. On va dire tout été. L'écureuil travaille pour ramasser toutes noix dont il aura besoin. On peut dire toutes les noix ou bien toutes noix dont il aura besoin pendant l'hiver. Alors ici, il joue le rôle d'un article ou d'un déterminant. Il s'accorde avec le nom qu'il précède. Ici, toutes les noix. Pourquoi on a écrit tout avec TES? Parce que les noix, c'est un nom féminin pluriel. Pronom. Tout, tous, toutes, toutes. Tout peut être un pronom lorsqu'il remplace un nom ou un groupe nominal. Alors, il s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il remplace. Exemple, les garçons ont des vélos.
Ils ont tous des vélos. Nous avons ici dans la deuxième proposition, ils ont tous des vélos. Nous avons remplacé les garçons par tous. Pourquoi? Parce que les garçons, c'est un nom masculin pluriel. Alors, on va le remplacer pour éviter la répétition par tous, qui s'écrit avec T-O-U-S. Dans la deuxième phrase, les filles ont des poupées. Elles ont toutes des poupées. Alors, dans la deuxième proposition, elles ont toutes des poupées, nous avons remplacé les filles par toutes, toujours pour éviter la répétition. Nous avons écrit toutes avec T-O-U-T-E-S. Pourquoi? Parce que le mot qu'il remplace, ou bien le nom qu'il a remplacé, les filles, c'est un nom féminin pluriel. Alors, lorsque tout, ou bien tous, ou bien toutes, remplace un nom déjà dit dans une autre proposition, on dit que c'est un pronom. Faites attention, tout peut être un pronom indéfini. Alors, il prend le sens de n'importe quoi. Il est alors singulier et neutre. Il n'est ni féminin ni masculin. Exemple, tout est possible pour celui qui a tout compris. Nous avons ici tout, c'est un pronom indéfini. On va voir maintenant tout, qui s'écrit avec T-O-U-X. Sa signification, la toux est l'expiration brusque et sonore de l'air contenu dans les poumons provoqué par une irritation des voies respiratoires. Ça veut dire que c'est le résultat d'une irritation des voies respiratoires. Quand on a pris froid, par exemple, notre respiration change. On provoque des sons. Ce son qu'on provoque à cause d'une irritation des voies respiratoires, c'est la toux. Exemple, Amira est malade, elle tousse beaucoup. La toux la dérange. Alors, Amira est malade, elle tousse beaucoup. Nous avons ici écrit le verbe tousser avec le bleu. On va voir pourquoi. La toux la dérange. Nous avons ici tousser et la toux. Alors, la toux, c'est le nom du verbe tousser. Je vais faire une expérience ou bien un exemple avec qu'est-ce que je fais? Je tousse. Alors, puisque Amira est malade, parce qu'il est malade, il a pris froid par exemple, elle tousse beaucoup. Et la toux la dérange. Quand on tousse, la toux ne dérange. Alors, la toux, c'est le nom du verbe tousser. Merci pour votre attention. Au revoir dans une autre leçon, Inch'Allah.